Biyag ti tao. Aromanan nga episode ting kay mga ganitangam sakbay na. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kan shoutout matan kani Vicente Likigan from Jaril Likigan, ni Flory Castañeda, kan Ramon Aguilar Garcia dita Isabela. Katitayin tengaro dendanggan ti episode 383. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Naipumpunan ni Papam, Yumi iha. Pimanaw matan nagitimay nakipumpon. Manmanula ang tinabati dito kampusan to. Papa, kasano agpaitan. Agmay-may sa akon tapinanawan nakmatan. Iha, umaykan. Agawit tayon. Ang mga maabutan tayo titulo. Nasipngat titangatang. Yung friend, agawit tayon. Naidulin ni Papam. Agawit tayo matan. Agur-uray tayo luganan ni Serbi na pagluganan tayo. Wen, iha. Di kagdanag. Tadak lang dito yan ninong mo. Saan ka baybayan? Taday tatin karik iti kumpare nga amam. Aging gaita. Kasladyak pa'y lang kabailan nga aklunan ti pupusay ti amak. Ninong Ben. Jak maiwak si iti panunot ko ni Papa. Sana bale. Patsyak ang makailiw-liwag kan tumutlaang iha. Kanun gayam. Kinid daw ko kaniliyam agayam mo. Akaduan na kapailaang. Kabayatan nga awan pa'y klasyo. Tapno saan kang may sa ditoy? Kat inton enrollment, ag-enroll kanto. Tasyak timang tulong ken ka. Adda na panawan ni Papa abus-busak para iti panagadal ko, Ninong. Nakababain mat kada kayo. Idulin mo tanyaman ang nabati na, ta para iti masakbayam da ita. Basta tulungan ka nga gadal, siyak ti gastos para iti da ita. Ninong. Makitak no kasano ti kinapatag mo iti amam. Kasla prinsesa ti trato na ken ka iti si bibiyag pelang. Isua di ka mabalin na baybayaan. Ken maysa, imbilin na kakanya. Agyaman nak, Ninong. Naimbag kayo pa'y. Tadidak pulos pinanawan. Ngamtay kakabagyan ni Papa. Kaslawan bibiyang dan kanya. Manipod na amwandaan na lugin ti daduma ang negosyo ni Papa. Di mon panunutan idaiha. Tauray di si bibiyag pa'y ni Papam. Madlaw a kwarta na lang ti kayat dagiti kakabagyan nyo ken kuana. Ninong. Iswa di mo namnamain nga umasidagdagan ka. Itatagmay may sakan. Taamuda ngamin nga awan magimulandaken ka. Papa, kwartayo man. Rumar kami kadagiti kagayim ko. Siyak ti mang ilibri kadakwada. Ne, katno kahit itag ko lang ti kwarta ken kay dinaminsan nga aldaw. Sabali pa iti allowance mo nga inted ni mamam. Nagimot kayo mutan, Papa. Saan man langan? Ni mamalatan ti pagdawatak, ta sigurado adi nakpayan. Sira iha, mabit lang. Umay ka nga rotekan kay ti kwarta. Saan? O na yan, Sierra. Agad adal pa'y lang, ngam na ibarkatan. Di nalatultuladan ni Yumi. Nakasingsing pat. Aywan, awagak man gayam di anak ko iti bunyag. Ta kumustag. Nabayagan asana nagparparik na day dyan nga ubing. Pasensya kayo, Ninong. Busy ak ngamin iji pagadalan. Can exam week me. Iso ajak na sangot nag-text kada kayo. Kat, ada ka di pa'y umda sa kwartam iha? Di kay madanagan, Ninong. Adda pa'y nabati iti intadyo a kwarta. Kat no nabayagan day jay. Ada pa'y nabati aya. O, Ninong. Sobra-sobra pa'y kit di day jay, ah. Alang arod iha. Awagan naklang nagdamasapol mo, Wan. Di ka agbabain. O, Ninong. Kat agyaman nakmanan. Ay na, nagsingpot na talaga ni Sir Ben anya.
Nagasat na di papam, tadagayam gayem na kasken kuha na. Kat isumo tinagbalinin ang may kadwa nga amam ita. Wan nga rod, friend. Iso nga igagaad ko mati agadal para kadakwada. Dakkel ti panagdalik ko ken kayo, me. Malaksida na sirib kay ti pagadalan. Nasingpot ka pa eh. Patsik ngagbaligi kay ti amin at arigagay mo, friend. Saan man ang maimatangan ni papam, sigurado ang naragsak no anyaman dagiti achievement mo itibiyag. Kumusta kayo matan, Yumi? Liam? Pasensya kayo na, no itatayo lang manin nga kikita. Ado nga minti, pakakumkumikuma kiti kalabas. Okay kami laang mat, Ninong. Ayos kami laing, sir. Da kami kiti at agyaman. Tani, inlibre na kami pa eh. Dito pa restaurant ang inginaan. No pa'y naladawan, isilibrar tayo ti panagkasangayo adwa. Diyak lang pagarop ngagpala pa iti petya ti kasangayo. Ay na, agyaman kami, sir. Di minto pa yan malagip ka ni Yumi tag birthday. Tani, busy kami mat nga minakalayo ni di pagadalan. Wan nga rod, Ninong. Kat agyaman kami tanalagip yu pa'y gayam. Ay, excuse lang, sir, ha, Yumi? Mapanak man bit iji restroom? Sige lang, iho. Aywan, iha. Awatan da ito regalok para ken ka. Katay ito'y may sa para itigayim mo. Ala, Ninong. Nakababain mat. Hingam agyaman nak Sigurado ang maragsakan mat ni Liam iti daytoy. Pakaragsakak ba't amakita ang nakailiw-liwag kan iti ipupusayan ti amam. Amok ngamin adimat lakayat ni Papa amakita nga agladlading itak, Ninong. Papa, anya tararamidin nyo dito ha? Asino dito kadwayo a babae? Ha? Ay, Lumar iyo. Ang takamat gayam dito eh. Sige, panahon kayo. Lumar iho! Lumar! Ay, di na ko ning kaskaso sa anak ko. Anya ti kaya tasawin ti nakita kaya restaurant, Papa? Di mo kumaikan iti kay papanantay nakitam iho. Isuksukat siya ka din ni Mama? Anya ka di manan ti pagrikrikyaran nyo nga agama. Manmano kayo lang arudan nga agkita dito'y balay. Agrikyar kayo pa'y. Mama? Aywan, Leomar, iho. Itulod mo man pailaang ni Shera iji pagadalan. Agdardaras kanukat. Usarak ngamin tayo may saalugan. Sige, Mama. Happy birthday, Shira, iha! Happy birthday, anak. Agyaman nak, Mama. Papa. Oh, Papa, ayan ta regalo yung kanyak. Ha? Irwar yun nakitak di dua abak si Jelikot ti Kutsiyo idi. Diyak lang nagsasao. Tamo ka sorpresa yu day jay kanyak. Bagkat tilinaon day jay. Amo kabag mikan ni Mama day jay. Ne, diyak amo day ta. Ha? Kutigayim ko na jay. Nalipatan na lang ijalugan ko. Anya? No kasta? Sana para kanyak na jay, Papa? Pasensyakan, iha. Igatangan kan tulangan iti sa bali. Anya ti kayat asawan da ito'y Ben. Sinubliam ka di manan ti sigod abisyom? Ti kinababaerom? Adda babae yu, Papa? Anya babae? Awan babae, Shira. Saan kumatila pang panunutan nyo? Di ka agkam-kam malipin. Idarom ka no kasta ti aramidam. Awan nga ron babaek. Adaya! Awan! Makitkita yu ka diti makitkitak, Mama. Wan iha. Naglawag ang makitak dito itaylugan ni Papam ang nagsardeng iti batog ti dakkel abalay. Ala, pumanaw tan. Saan tan na bumaba, Mama? Saan arumbang ang maamuan ni Papam ti panang surot takan kwa na. Masapul ang maamuan ni Manong dayto eh. Pumanaw tan sakbay amadlaw nata ni Papam. Diyak amo sumarungkar kayo itaan, Ninong.
No amok lang, nakapagsagana ako maitipagsasangwan tayo. Awan anyaman na Yumi, iha. Kaya't kala ako mustaan. Kun patawan day di papamintun bigat. Kaya't ko kumaasarong karan ti tanam na. Iswa dinagas ka. Taamangan kunak no kaya't mo ti sumurot. Sige ninong, sumurutak kada kayo. Mala, urayin kan ijalugan, iha. Nagdakkel meten ti balay apag nanaudam si ka babae. Dito'y kaditi nang ibalayan ni papakan ka. Ha? Diyak ka mo ti bagbaga, miss. Adaywam ni papa. No di mo kaya't nga ibabain ka. Yumi, adamot ka ang bisita. Liam, Gayem mo ka di dayto'y gatel a babae. Bagbagam nga adaywan na ni papa. Excuse me, anya ti bagbagam? pang-asim, miss. Di mi kaya tigulo. Iso ang pumanaw ka kuman. Basta tandaanam timbaga. Naglukon? Asino day jay? Panagkunakit anak ni Ninong Benday Jay. Mairupang ak ngamin. Ay na, naglukon? Nagdakasan, ti pa nagkitkita na ken ka? Ngam jay uniform na. Agad adal mo't lang iti universidad nga ayan ta. Madanaganak. Ang mga noan niya ti aramidan na kanyak ijay. Siyak ti makaamuken ka. Nagubing matan tinangisukatan nyo kan ni mama. Dandan ni agkatawunan kami laang, papa. Saan apod nurayta? Di ko maikan iti madi aka ipapanan ti kinasigid mi kiniyumi. Takasla anak kon dayjay. Kamusat yo iti bunyag dayjay. Kastamanan tinaramid mo iti kalabas, Ben. Nagbalin kang ulpod gapo iti babae. Inlawlawag kon ti side ko. Kat adda kada kayo, no diyo kayat ti mamati. Ngam diyo kumagamdan a pagaramidan iti madi ni Yumi. Tanu maamuak a pinasakitan nyo, siyak ti makalaban nyo. Isakit yu pa yun day babae, papa. Gapo tawan basol na kada kayo. Ti anak ni Ninong Ben ti umasidag kanyak di turuar ti pagadalan. Mabit man lang. Tapnam mo, nariribukan ti pamilya mi gapukan ka. Diyak ka mo ti bagbagam. Sierra, anya ka din dito nga raramidam. Nasayaat mo tadakan, manong. Tapno may matangam ti panang ibabain ko iti dayto a babae. Agtalnakan. Ala, ingkalumugan ni ti kotse. Agawitan. Ngamtsak pa'y napnag, manong. Masapo lang madadaal tinagan na iti dayto pagadalan. Lumugan kan no di mo kaya't asyak ti makapungtot ken ka. Ni, apay asyak ti yung tam. Dayta kumababae, ah. Maysa, bilangan kan. Alaman langan. Di mo't binalagan kan, Sierra. Ben, anya ka di dayta. Maysa ka mo dita. Agpadpada kayo asarado ti utak yo adwa. Papa. Kinunakmatan asaan ko ang babae ni Yumi. Ngam ipapilit yulat ka. Gusto ko man, papa. Siya kunti makamu kada mamagan, Sierra. Saan? Adda pang ibaunakin ka. Diyak ka ba ilang dag-drive takaslag kupit ti barokong ko. Kapu iti aramid ti kabsat mo. Sika kumalatan ti mapaniho. Sa dino, papa? Itad ko kain ka ti address. Adda akong diti sahang ti dakkel na balay. Diyak lang pag-arop. At dito'y ti pangibaunan ni papakanyak. Nagdurbela ko. Anya ti masapul mo? Diyak ka mo. Nakapayasyak ti binaon ni papamang kumustakin ka. Nagalas sa panunutan san ka di? Kumusta ti babae ni papa? Pati ka di sika. Kat kastamat ti atak mo. Ubing ka pa'y kan nagpintas ka. At da asawa ta mami. Liklikam kuman ni papa. Awan na relasyon mi kinininong Ben. Daita lang ang ti maibaga. Sapay lang ko mga rod. Takas tangag paiso. Kamudyanan na.
Aggraduar tamad langan, friend. Anya palang tararamidan ta dito ngay. Umunag kan tani, mangrugin ti programa. Awan matlaangan ni Ninong Ben. Iso ngamin ti mangimarcha kanya. Sumarununtun iti uneg no sumangpet. Adda akong iti venue ti graduation. Adda kayat kopen gan. No pudno nga awan relasyon da papaken iti dayjayo mi. Sana mapamapan dito'y ni Papa. Ngam lumakitak ita. Talaga pudno ti atap mi. Ne. Ita'y pa'y akasla da birbirukan ni Yumi. Urayin na nga to ni Papa. Ha? Ni Shera. Apa'y ngumawawag. Hello, Shera? Hello, Manong. Apa'y agsangsayot ka? Naatake ni Papa. Adda kami ta dito ospital kat delikado ti kasasahad na. Anya? O sige, taumayak ditan. Manong, mabitlaang. Kaduam ka din ni Ninong Ben? Ako, adda kami di ospital ni Papa. Anya? Apay ka no? Tangay nalpasan ti graduation. Mapanta ko may di ospital liyam. Ala, kat kumusta ka no ni Sir Ben? Tsaka mo. Ang mga no, pagsasawanda ka ti pamilya na ijay. Makamuditan. Basta mapantay jay. Kuyugan na, friend. Awan pa'y puot na manipod itay bigat. Madanagan nga ron, Manong. Ang mga no ilaylayon nanti saan nga agreeing. Omega, tamapantay iti na silet. Sige, Manong. Mabalin ka di apasyaran ni Ninong Ben. Apeng adda ka ditoy. Bye-bye amno kayat napasyari ni Papa Shera. Pangaasiyo. Kasla ama ti pangibilbilangak iti amayo. Kandakkel ti utang ko ana imbag anakam kan ko ana. Iso apalubusan dak kumaamang sarungkar kan ko ana. Ala, umay kan Yumi. Ninong Ben, mangmangagnak ka di. Di mating karim kan ni Papa. Adi nakbaybayan. Asikat yagbalin amay kadwa nga amak. Sipod pimusay ni Papa. Namita, panawan na kadimot lang agmaymay sa. Yumi? Naragsaka ko mga turpos. Tanda pang isagutak iti amin na baligi. Ngamkas na'y matinapasamag kan Ninong. Anya pa iti serbi da ito'y diploma no panawan nakmat. Akas iti panang panaw ni Papa kanyag. Kasano ako? Ma'am, awan kinapod no ti atap yung kada kami. Tultulungan naklaang ni Ninong. Taing ka rin na itiday di papagayam na. Adi nakbaybayan. Kat bigbigak nga utang ko anay bag anakam day takin ni Ninong. Ala, di mo pa'y panunutan day tabalasang ko. Kasaritam kit di ti asawak. Barang mangagna ka. Kat sumungbat matan. Agyaman ak. Ininutan ti panagimbag mo, Ben. Ni Yumi. Di yu gurguraan, Wan. Takasla anak konday jay. Ulilan ademang. Ket awan mang tulong kenkwana. Nusan asyak aninong na. Wan, di mo pa kadanagan na ita. Tamanipod ita. Ipatagmimutan ni Yumi kas kamang ti pamilya tayo. Agyabanak, Dalia. Pasensya ka no pinagpanunutan da ka iti saan anasaya at balasang ko. Lipatin yun day tanana. Basta siya, amalaang ti pangibilbilangak kinininong. Taulila akit nga rudan adamang. Maasya naklakit nga rudan kan ka. No kayat mo,
agnaid kan dito'y balay. Ah? Saan nana? Adda balay ko. Nairwama ko ngagmay maysa. Kan adda tigayim ko apasaray mangkadkado kanyak ijay balay. Ay kati kaya't asawan da ito'y Shera. Apay ngagbakbakwar ka. Pagkawanan ko, mama. Nga masikugak. Anya? Unay kabutan. Nagngato ti arapa mi parakan ka. Ngam nagpasikog ka. Sorry talaga, mama. Awanan ti maramidak. Yumi, sabong para ken ka. Ha? Ay ayatan ka, Yumi. Ni, sigurado ka kaditi daytang ibagbagam? Wan, Yumi. Inayat ka iti limit. Jaklay bagbagat ang mabayinak. Leomar. Sapay ko ma. Dadapan na kay karit, Yumi. Jakpay ang muti isungbat ko iti dayta, Leomar. Kumusta kayo, Ninong? Nasaya, tenterik nakiya. Naimbaga kon. Nasaya at nga rin no kasta, Ninong. Pasensya kayon manmanuak nga umay dito Busy ak ngamin iti trabaho. Wen, mawatak na ita. Kat, kumusta kayo niti anak ko? Ni, anyat kayat yung asawan, Ninong? Inaklon mo ka din, ti anak ko? Ha? Agbagay kayo kinilyomar. Iso nga aklon mo iha. Kaya't kalaunay aparaken ko ana. Kinapudno na. Plano mintag kalay sa Ninong. Papa. Anya? Wen, papa. Tulagan tayo ti kasarmi giniumi. Nagsaya at na ding gantay tangay magbagamiho. Sige. Pagsasaritaan tayo ti kalay sayo. Kat, welcome to our family, Yumi! Agyaman na, Papa. Sana nasaya at timanagatap nang rona no awan umdas apam managnag mo. Alaga gayem ditan nagpatinggaan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Musical scoring Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manan. God bless kada tayo amin. Gaya maipayan kayo manan iti baro nga episode itagundaway ngam sakbay na welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kan makablaawan maten ni Casey Den di Tapia Sivillasis Pangasinan, Jonah Labugan di Malaysia from Leti Labugan, ni Immaculada Santos kani Jackie Claro. Kati tayong tangaruden denggan ti episode 380. Dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Dahil ka diti balayo, Mateo. Nagdakal. Nagbayag kamat nga minan nga awisan nga umay dito Ngam kanayon mat nga one time mo. Ne, ang daman kaya mo sa ngailim, ating ko. Aywan mano, iso ni Abi. Gayim ko. Abi, iso ni manong ko Jerry. Hi. Adagayam kabsat mo agwapo, Mateo. Nangaw ka gaya maling Ay, sige panawan kayo pa. At ang amin nagururay kanyak di tarwar. Sige manong. Diyak ngamin impagarop. Adagayam kabsat mo agwapo. Ay, true. Ngam sorry kalain yan. Ngamin, ada nobya na. Ha? Ay, sayang. Ngam di pa'y mo't nagkasal. Kadapay namnama. Anya? Aday ta ka man na, friend. Tunggalak kita ta. Ni manong ko ti kalain mo sa ludsuden.
Kinunakmat kin ka, busy. Iti ayan tinobya na tayo dyan. Pakpakumusta aklaan mat. Saan mat siguro adakas no crush ko ni manong mo. Ay na, isardeng munday tang arapaap mo. Tamasakitan ka laang. Ay wen, umadanin ti birthday. Umay kantoy di balay, ha? Sure. Kaano ka din di kasangay mo, friend? Pasensya kan, friend. Naladawak na imay. Taado ting sambot ko nga inaramid iti trabaho. Agpasudnodak ko man, Ket. Kung naklakid din o di kan makaumay. Di ka ka din agpasugnod, friend. Uray tadakon. Aywan, ada ka din ni manong mo at Cherry? Ket siyempre, mabalin ayang awan di kapsat ko itakasangay ko. Talaga? Oy. Di ka pa ilang gragragsak. Takadwa na tayo suntubi nga ipag ko. Ay, kunak no nag-breakdown. Ay na, di ka nagarapaap. Di na ka mapansin day dyan. Tadakit nga rod nubya na. Grabe ka man. Kahit ayan da nga rod itinobya na. Rimuardan, intulod ni manong ko tinobya na tada trabaho niya. Adun tinainom mo, Abi. Di mo unay. Tama ka no, di mo ka ba ilang tagawid? Bay, anak kadilatan, friend. Sana bale, tanayra na day off ko intun bigat. Wala. Ngam di mo kumaunay. Nabartik ka. Relax ka lang, kadi. Kabalak pa'y matibagi. Man, di mo pagawin na, Abi. Dito yung balay amaturo. Madlaw ang nabartigan. Huwag nga rot manong. Kastamat lang ko matibangakin ko na. Kabalak pa'y matagmaneho. Di ka nagkidkad, friend. Narigatin. Natapay mapasamakin ka di tatanan. Kan may sa, ni manong kun amis mo tinangibaga at ito'y ka na maturong. Thank you, Jerry. Concern ka matgayam ka na. Ha? Ay na manong, di mo ko may kaskaso at ibagbaga ito'y gayam ko. Naulawan. Sige. Panawan kayo pa, ha? Tapos ikaswag dagit isang hailik, Jerwan. Jerry. Abi? Apay nga taka dito silat ko. Hindi mo ko na napagkadkadan na pailang ang Jerry. Saan ka di anapintas? Please, Abi. Rumor ka dito silat ko. Di kagdanag. Tawan sa bali ang makamoy ti daytoy. Sika, kansyak laang. Di ta ibagbaga iti uray asino. Abi? Manual daw na kaslawan gaganay gaya maabay. Kan pasaray makitak ti panagbakwar mau. Agpudno ka man kanyak. Masikog kan samay. Wan, nanang. Kunak tupay kahit. Di mat kunam ngawan boyfriend mau. Kasanwa nagsikog ka. Asino ta matisikog mau? Nanang pangaasiyo. Didak ko man ungkan. Saan na bali ta kabailak apadakilan to ti anak ko nga uray awan amana. Uray kumaano inyam amum kanyak ti matisikog mau. Saan ang mabalin nanang? Ngamin umadanin ti panagkasarna. Anya? Akat apay nga ron ngay manugot ka nagpasikog kan kwa na. Saan yun ang problema ang day nanang? Tinapatag adan anak ko. Jak pagbabawian ti kastoy a sitwasyon ko, nanang. Ni Mateo mawawag. Hello, Mateo? Mat ko naman. Sana, Mateo? Kasla akla nagbus ko launay no ibalikas mo ti si bubukalanagan ko. Nagala sa dinggan. Alawanan, Mat. Ngam apay ni mawag ka. Anya nga apay. Oy, babaita. Nalipatam ka din. Itati ka sa limanong ko, Jerry. Ha? Di mo ko na nalipatam. Kat sikat ikaw unaan nga inawis ko. Mat,
Pasensya kan, nga madi ngamin direk na kita. Kaslag kakapsutak. Jak kabaalan ti dumar ay itikalay sa ni manong mo. Ha? Apa yun nga eh? Mapan ka nga ro dapat check up Wan, mapanak tong friend. Mano na bulan din na palabas. Manipod-impod no mamasikog ka. Nga maging ta. Di mo pa ila ibaga no sino ta amati sikog mo abi. Talaga ka ti adi mo kayat nga ibaga no sino ti nakasikog ken ka? Sorry ang talaga, Mat. Awan maisungbat ko iti dayta. Sige. Di ka pa ila pilitin ita. Tadyak kayat ama stress ka. Naimbag ko man no saan ka masikog. Agyaman nak tamaawatan nak, Mat. Ay wen. Ada ka din na panunot mo anagan ti ubing? Awan pa'y nga rod. Tadyak pa'y matamu no babae wano lalaki ti sikog ko. No kayat mo, ipa-ultrasound mo. Kuyugin ka. Ha? Sigurado ka? Alaman nga ron, agyaman nak friend. Manong, agdua atawan metan din na palabas. Manipo di din nagkasar kayo kinimanang Janine. Nga maging gayta, awan pa anak yo. Ay, awan pa nga ro dating ko. Sa bagay, sana pa'y siguro at tiyempo. Adan to siguro lata manong. Aganos kayong aguray. Awan na di. Ne, adan sa akin dilakad mo Nakapalis ka man. Ay wen manong, mapan ko man sa rungkara ni Abi. Itad ko man to'y pasarabok para itanak na. No kasta, adan asawa na jagayin mo? Awan asawa na manong. Naganak abalasang. Ket aging gayta, di na pa'y laimbaga no asino tinakasikog ken kuana. Di na kahit nga ibaga, ilimlimad na. Ha? Mano titawan di anak nan? Agduan tun manong. Kasta gayam. Jak amo kasta tinapasama kiti gayam mo Kasano ama amuam, kasan meten nga umay dito balay. Wan nga ron. Ala, panawan ka pa nga manong. Tani, aldawan. Itagas ko lang to'y pasarabok iti anak ti gayam ko. Sa agdiretso ija opisina. Masikog gayam ni Abi. Asino nga ti ama ti anak na? Amangan mo't no. Oh, mariribo ka na ka. Tsaka mo ti panunutag. Adda na pasama kiti nagbaitan mi idi kini Abi. Ngamjakin bagbagay ta sawak dayta. Ayayatak ta sawak. Ngamno apay ang nagpailoyo sakit isulisog iti daydi arabi. Oh. Amangan mo't no siyak ti ama ti anak ni Abi. Jerry, love. Maturog ka na, rabiin. Apay akas lang ako nagtipang panunutan. Ada ka di parikot mo? Awan, love. Awan. Ala, maturog tan. Narabyan ka matasimmang patanak ko. Malahing ka mga nun, nakaturugan ta anak mo. Pasensya kayo, nanang. Nag-overtime kami ngamin itay ija opisina. Nalahing ka nga ron mga nun, tamangan numakariing ta anak mo. Kat sa pulan na kadagos. Di mo tuman masangot ti mga nun. O nanang, agpuli sa klabiit. Nay, adaawag mo anak ko. Sige nanang, sungbatak piit. Jerry, apeng mawag ka. Anya ti masapol mo. Parang kunak. Sika siguro tanda ibaga na kanyak. Ha? Ni, awan ang mukha ibagakan ka. Kan pang asim. Adan asawam. Di na kuman awagan. Amangan no pagimunan nakti asawam. Agsarap ta kuma. Kahit ka kasarita. Ha? Awan ang mukha pagsaritaan ta, Jerry. Pang-asim ta din akong awagan. Bye. Apay akala at ngayon mawag kanyak ni Jerry.
Isumanan ti umawag. Jak sungsungbat. Apay mano, anyat mapaspasamakan ka. Manungal dawan ang kasla di ka makaidna. Ada ka di parikot mo? Kahit ko kumama kasarita ni Abi iti personal. Ha? Apay ni Abi mano? Kan, di mat nakasarita mo ni ti cellphone. Tay nalamkat nga rod ti numero na kanya. Jak nakasarita na imbag. Tamadlaw alikliklikan nak. Anya? Ne, apay kumangay aliklikan na ka. Itaan niya aga po, manong. Ni, si kamat gaya man. Umuna ka, itaman pa'y apim masyar ka. Kinanlaan na ka. Agyaman nak. Ay na, tsakon imbakpaka mo ti umay ko. Tapos masurpresa ka. Oh, ayan tayo anak mo nga. Apay jak makita dito balayo. Ingkuyog ni nanang ijay ili. Ada kaming kahit ko saludsudin kan ka, friend. Ha? Ni, anya day ta. Agpudno ka man kanyak. Asino talaga ti ama ti ubing mo? Jaket ko mapanunutan. Ngam kasla, mapagsusurot kon ti amin. Ha? Alan, friend, ibagamon ti agpayso kanyak. Kinapod nun. Marigrigatan akmatan ang mangilimlimad iti amin. Panawan siguron, tapno maamuam ti agpayso. Ni manong mo a Jerry ti ama ti anak ko. Anya? Kasano napasamak tayo ta? At ang relasyon nyo iti kabsat ko, kasta ka di? Awan. Ngam iti naudi nga ipapan ko ijabalayo. Idi kasangay mo. At na napasamak iti nagbaitan mi. Kat nagbunga dayta. Anya? Ngam manipod itin. Jakon nagparparik na iti kabsat mo. Jak kayat ariribukan. Taadakit nga rudan asawa na. Ala! Kat iso nga inlimad ko ti amin. Tadyak kayat amadadang ti relasyon da iti asawa na. Ngamin, basol ko, friend. Impamuspusak ti amin. Tapno masulisog ko ti kabsat mo. Anya? No kasta? Pudno timbaga ni Abi kanyak, manong? Ay, jak ilibak mata din ko. Wen, at napasamak idi ka na kami kini Abi. Ngamjak impagarup ang nagbunga. Kat, kasano nga rutitan manong? Nupod na nagtaot kin ka ti anak ti kayim ko. Suportaram. Takaasim at ubing. Jerry, anya ti kayat asawan tinangag ko? Ha? Love? Pudno ka di tinangag ko nga na si Kugam. Love, agpalawagak. Kunak manoy ayatanak. Nga maapay ang naramid mo ti kastoy kanyak. Janine, love, nabayagan napasamak na ijay. Inalilaw nak, Jerry! Janine, mabitang! Janine! Ala, surutim ta sawa manong. Agpalawag ka kinkwana. Itatanay sa laysay kunti si Bubo kala napasamak. Sabay ko tamawatan. Kan mapakawanak. Sorry, no nagpasulisog aki ti day di babae, ti day di arabi. Ngam, saan na pulo sana ulit day di love. Patyan na kuma. Kat, anya nga rin ti planom iti anak mo? No, kailangan ka. Suportarak ti anak ko. Ay, sana problema day ta kanyak. Awan basol ti ubing. Iso asike. Palubusan ka amang suporta ken kuana. Ayayaten ka. Iso ang mapakawan ka. Sana balit na naglabasan day ta. Oh, agyaman nak, Janine. Jaklay pagarupakas ta tinapasama kanak ko. Anya tinaskan nga aramidak, nana. Ay na, di mo mabalin ay himot ti ubing iti ama na.
Adalat ta karbungan na kan kwa na. Ngam amangan no tagi ko andan ti anak ko. Nang runakit damag ko nga awan pa'y anak de iti asawa na. Saan mo't siguro anak ko? Nana. Pagsaritaan nyo adwa dayta. Nuan niya ti rumbang nga ramidin nyo para iti anak yo. Agyaman nak. Tapinat gamdikid daw kung hagkita ta. Jerry. Di kagdanag. Awan da ka sa panggap ko. Kahit kula pagsaritaan ta ti may panggapit anak mo. Anak ta. Kunak ko ma. Pasensya kan, Jerry. Di na kami kumanriribukan. Agtalinaid kumalatan apalimod ti amin. Akas itinaglabas adwa atawan. Ngam, di mo mat kumaipaidam kanyak ta anak ta. Nangrur nga, kat awan anak mi kinijanin. Kinapudno na, di na mabalintag sikog. Tadla problema ti matres na. Iso akayat namat amakita ti ubing. No kasta. Amunan ti may papan iti ubing. Wan abi, imbaga akong ti amin kan kuana. Nasimpat na janin. Maklon na ti may papan iti ubing. Kahit nakano makita. Pangasim abi. Patgam ko matitarigagay ko. Kat pasensyakan. Lawan na itultulong ko kada kayo. Kadyak amon tinapaspasamak kin kay tilas od ti dua atawan. Manipod adda na pasamak iti nagbaitan ta. Aklunak. Intanam ko dagos kin lipat dahi na pasamak iti nagbaitan ta. Kaputad dakik nga rodan nobyak idi. Ala, di mon ipalagip dahi ta, Jerry. Kaya't kumatan nga itanam kin lipat ti anyaman anapasamak kada ta iti. Umdasan ti anak ko nga adda kanyak. Kamaudyanan na. Nagsangot amatlaangan, abi. Sorry, Janine. No anyaman tinapasamak itinapalabas. Awan panggap ko amang riribok kada kayo. Kinapudno na. Nasaysaya at kumano agtali na idlaangan alimad ti amin. Kaya't ka kumamataguraan. Ta aklo na ka nasakit tinakam ko ididamo. Ngam, amo ka awan basol ti ubing. Kan may sa, amo ka jak tupulos may paayan iti anak ni Jerry. Ngamin, siyak ti adda diferensya na. Huh? Kat agyaman naktasaan mo nga ipaidam kada kami ti anak mo. Italaang manan amakitak ti kinaragsak ni Jerry. Nupay nasakit para itibiyang ko ti kaadat anak ti asawa kitirwar. Ngam masapul ng aklunak. Tadaditan. Ulitak manan ti agkid daw iti pamakawan kan ka, Janine. Saan mo napanunutan day ta, abi? Tanapakawan kayon adwa iti asawak. Oh, asino dyan mawag? Ni Gren. Ay, tay boyfriend mo feeling gwapo? Hay! Naka-feeling da dyan, nobyom. Panagrik na ket ag gusto amin na babae kan bading ken kuana. Surun kon? Nakiwin na swasan. Tanamuan na nga adda anak ko. Naimbag man, tayong pakita na nadagos ti podnong ugali na. Saan mo deserve ti kasya klase ti lalaki? Ay, nasaysaya at sapay kit din adya kon maki-boyfriend. Ipamay saklatan ti panawon ko iti anak ko. Kat, no dalakid din na sayat alalaki ngagdaton ken ka, apay kid din na di ka makinobyo. Ubing ka pa'y mat, ken napintas ka. Di mo pa kadanakan ti anak mo, taadu kami ang mga ayat ken kuana. Janine, love. Agyaman na kiti kinasingpet ken kinaman nakaawat mong asawa. Naklon mo, tinapalabas ko. Awan na pintas sa mapasamak nuguraan ka, kan apaan ka. Ingkanto man kiti alaan manan ta anak mo, takailiw ko manan ang makadwa. Ay wen, intiks na itayo mapangkualaan ni Balong. Tamakumikom ka no. Madamang amin ti panangipagnanay ti papeles, para iti panagkasarda iti nobyo na. No kasta, adda nobyo na? Adda ka nun. Yaw awis na nga rin ti kasarda. Ibaganan to kanunoan niya apetya. Kat nasayaat nga rin ano kasta. At least,
Nakasarak matlangan iti lalaki amang seryoso kan kuana. Agabrod kami iti asawak, Jerry, Janine. Kitda kayon ti pangital ka kinibalong. Tanakapsot matan ni nanang. Sige, awan paglanagam kinibalong. Ta saan mi abay-bayan, abi? Wen abi, napatigunayan kada kami ni Balong. Di mi mabalin abay-bayan. Ipatag mi iti kasta unay. Agyaman na kada kayo, Janine. Jerry, sana bale, taka na yun nagto ti umawag iti anak ko. Naglabas ti tawan di makkel ti ubing ket nagtinulungan da abi ken Jerry as sinuportaran bayat ti panagdakkel na. Nadan met iti 5 anak da abi ken ti asawa na. Isu nagtalinaed ti ubing iti puder da Jerry ken Janine. Ket tunggal agkikita da naragsak dalata asa nga pamilya. Alaga gayem di tanti nagpatinggaan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Hello gagayam, naimbag nga oras yung manan. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Hello mampay kanin nati Agustin Maricel Daligis, Roselia, Jasmine Rivera, Susan Ronquillo, Wilfredo Dinong, Oliver Gutierrez, ken Imelda Velasquez. Ken shout out kada kayo amin, ngagbuy-buya, ken nagdangdangag itagon daway. Ket itantay nga ruden danggan ti episode 381. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Naimbag mo ta nagawid kan Lili. Umasidag ka mang kanyak? Diyak kaya ti mabaw, tatang. Talaga natangkan ti ulam. Tatang. Anya ti inaramid mo iti pagadalan, ha? Mangibabayin ka talaga. Anyat mapaspasamak dito eh. Mapan ka kalo iti pagadalan itong bigat. Nasalaw ko ni Ma'am Olivia iti dalan itay. At da kano pagsasaritaan nyo. Ang mga nodamanan kalukwan nga naramid mo, Lili. Talaga ulwul day tang anak mo. Sakit ti ulo la ka na yun ti ipapay na. Di ka man matagsawi ti kasta. Tauray si kakat sakit ti ulo matla ti papay mo kanyak, guryo. Saan man mat atila pangiturturo nga mi ti saritaan, Petra. Basta si ti mapaninton bigat. Kababain ti sumango ka dagiti maestra. Wen, di ka madanagan. Siyak ti makam mo. Siyak mata ka na yun. At daya uray na minsan na nakimeeting kay di pagadalan. Agpudno ka man kanyak, Lili. Anya man ti kalukwan ngay naramid mo. Apaya banda kami manan ije pagadalan nyo. Nanang, ibagam ahatap na amok. Ikwa, adda tinakaw ko ije school canteen amakan, nanang. Aniya, unay kamatan. Sana ya kanayo na palagipan ka. Adakas tagtakaw. Uray mamirmiraot tayo lang. Saan tayong agtakaw tamadi? Sorry, nanang. Naibos nga min titangdan ko ang naglaba. Awan mo't nga min ititad yung nga allowance ko. Nukas di nga agmerienda dagiti kay eskwelaak. Siyaklaang tawan merienda na. Ha? Sorry no inaramid ko tikas jay, nanang. Mabisbisinak ngamin na talaga. Sa dino tinagkapwaman ako. Ay, ije pagadalan, nanang. Apay, nagmeeting kayo manan aya. Kaano laang idinaudi ang nagmeeting kayo? Pinayabandak tadamanan kalukwan nga inaramid dya po ko yo. Anya? Nagtakaw dya po ko yo ije school canteen da. Anya? Apay, di yu inikan iti pagmerienda na aya. Ay, uray kayat ko nga ikan. Awan mo tapulos kwartami. Nailumlum kami iti utang. May sala ti anak yo. Ngam di yu pa'y mat maitid dagiti kasapulan na. Bagbaga am ngamin di asawam ta isardeng nantipisyo na. At day gatang na iti ngam awan ipabalon na iti anak na iti pagadalan.
Awan bibiyang ni Goryo iti panagadal ti anak mi, nanang. Kasano nga dayta? Iso mapilitan nga agtakaw di anak yu tadiyo mat maited dagiti kasapulan na. Agtinulong kayo nga agasawa para iti masapsapul ti anak yu. Nakailad ka itay pimanawak. Itata nakaawid ako, nakailad ka latta. Di ka man naariwawa, Petra. Tamadama ti panaginanak. Tanya ko mati pakabanugam. Kawam mat ti garden nga si kaswam. Kandi mo mat kaya ti makipurdiya. Di mo pa'y mapanunot mo ti anak mo. Iso amaramid ng tagtakaw, tadi mo mat ipay ti kasapulan na. No, sino mat ti malalaan dahit ang anak mo, ha? Nabisyo ak. Ngam sa anak agtatakaw? Sika, ang mga nagtatakaw ka, idi ubing ka. Saan mata? Gapoy ti aramid mo. Iso akas jay ti anak ta. Apasak ti pabasulam. Kat jak mat insurong agtakaw di anak ta. Di mo pa'y ngamin may kaniti kwartana. Adda pagbisyom. Ngam awan maitad mo iti anak ta. Nagturpos ni Lili iti elementarya. Ibagam da saan nga agtuloy iti high school. Awan mo lang kwarta nga ramaten na. Makipurdi agad di. Tapno makatulong mo. Awan mo't nila kay mo, Petra. Graduation ti anak yu. Ngam saan nga imay? Di na kaya ti umay, nanang. Kababain ka no. Anya ko matipagbainan na. Di na kaya't amakita ti panagturpos ti anak na. Sapay adda medal ni Lili. Diyak amuay ti day tao, nanang. Ay, anyan. Sapay ag high schoolen ti apo ko. Saan ka nun nga agtuloy ti high school ni Lili? Kasta manon ti imbaga di irresponsable nga asawam. Wan nga ron Awan ka no kwarta nga aramaten ng agiskwila. Ay, unay meten ti kasta pa nagpampanunot ti asawa manak ko. Agpada kayo asaan ang nakaturpos iti panagadal na. Amuyo ti rigat ti awan natalgad at trabaho na. Sa ita, di yu pagadalan ti anak yaw. Jay manugang yu Isutin nang ibagay iti dayta, nanang. Kumusta kayo, nanang? Pasensya kayo no italaasin na rungkaran kayo. Nagrigat ba't ni aglangan iti pagtrab-trabaho? Ay katwan anak ko. Kasta talaga ti trabaho. Nagturpos gaya mo ni kaanakan Lili iti elementary Wan, ngam saan ka nun nga agtuloy iti high school. Awan ka no kwarta da manong mo. Na, agmay-may sala ni Lili nga anak da, ngam di da pa'y mapagadal. Kasano kat kurang da iti diskarte. Iso mailumlum da iti utang. Nailumlum da lang aruden iti utang. Nabisyo pa'y ni Goryo. Kasaritak tuman ni Manang Petra. Wan, tulungam ti kaanak ka manak ko. Naimbagkan ka tadda natalgad at trabaho. Amok akabailam at tulungan ti kaanakam. Api apagsardengan yung agiskwela ni Lili, manang. Kat amuyo lang arudan ti kinarigat ti panagbiag. Amuyo ti rigat ti awan adal na. Nang runa no awan daga ang masukay. Kastamat ngamin ti kunan ni manong mo. No diyo kaya't apagadalan ni Lili. Siyak laangan ti mang paadal kan kwa na. Ikuyog ko iyay syudad. Apay ngay manugot kay ti kabsat mo mapasama. Adda na talga na trabaho ti kabsat ko, lakay. Mapagadal na ti anak ta. Anya nga minday ta nga adal aya. Agbiag tayo latkamot nga ora awan adal tayo. Apay, adaya ipatawid mo asa ni Kway ti anak ta. Awan mat. Wen, agbiag tayo. Ngamparikot tayo mat ti kwarta. Nagadulakid din ayot amuyong agkabsat. Ni Silvia tinagboluntaryo, lakay. Pagyamanan takit ti tasaan tan nga gastos iti panagadal ti anak ta. Isun ti makamo iti amin. Intun kuan, isidirnan to. Amamok ti kabsat kuguryo. Di na ugali ti mangisidir kadagita na itulong na. Kasanungay no maibarkada mo ti anak ta. Istrikto ni Silvia. Siguradong agbutang ni Lili kan kwa na. Adda kada kayo nga ruday ta. Awanan bibiyang ko dita. Total, nagdesisyon ka siksika. Di ka pa'y nagdamag mo't ngay muna kanya. Awanan na. No di kabsat mo timang pahadal iti anak ta.
Isunto ti mairanod iti sweldo ni Lili. Anya? Agpakalaing ka ngaming agdisdesisyon, Petra. Amok, adda plano di kabsat mo. Iso akayat na apagadalan ni Lili. Ikuyog mo nga rodan ni Lili ijay syudad inton Domingo, anak ko. Wala nang, nakasarita ko ni Manang Petra. Naimbag man, taimanugot. Kayat na, nimo lang amin lakay na katipang panunutan na. Madlaw akabutang na ni Bayaw. Wan ata kabilan mo ngamin ni Guryo no adda saan da pagkinaawatan. Amumut da di abayaw mo, bayolente. No api ngamin nga imanugot kayo ang nagkalaysada idi. Ay na anak ko, ditan pagsaritaan ti may papan iti da itabanag. Tanalpasan, saan tayon ang maisubli tinapalapas? Lili, agsingsingpot ka di syudad No, de baga ni antim dumngag ka. Tamo ka di na kan tubaybay anday jay. Wala nang. Alam na ito'y kakaiso na kwartak tap na dagasto sa medjay. Agyaman nak nanang. Ni tatangay. Ay, jak amo no napanan namanan. Sana bale, tamo nang agbiyahe kayo ita. Ngam inrana na pailaang matirimwar. Madlaw adi na kaya ti ipapanaw ko nanang. Di mo latay kaskasun. Panunutom kiti ti masakbayam anak ko. No makaadal ka, adun to ti trabaho a mastercam. Agpakadak nga roden. Ururayin na ko ni Auntie Sylvia ijerwar. Sige, aganad kawan. Ilutuan kan ilabaam ni Auntie Muan. Agsingsingput ka kanayon anak ko. Ne, apay ngagtugtugaw ka laang di talili. Ada ka di paramid mo, Auntie. Jay lut-lutwam nga inapoy ijay kusina. Naksatan. Ay, ala, wan ngagpaiso. Idapak nga rudbit, Auntie. Nalpasan, inidapon. Ay, inton sumarunong agluto ka, bantayam ngamin. Sayang tibagas nukas talaang. Wan, Auntie, pasensya ka yun. Ay, wan gayam, mangrugin ti enrollment inton Lunes. Si kanto laangan ti mapan ag-enroll. Kabailam day tatadakil kan. Wan, Auntie. Nagkunakan ka ngagpakarabi ikan, Lili? Aday naramid medyo pagadalan, Auntie. Apaya di mo replyan dagiti text ko kan ka. Agraman awag ko di mo sungbatan. Nakasilent namin ti cellphone ko, Auntie. Kan may sa awan load ko. Inton sumaruno, ipakaamom anasapsapa tapno amok. Di nakpagdandanagan. Pasensya kayo no pinagdanag kayo, Auntie. Laglagi pom adito'y balay ko ti ayan mo. No adadakas ang mapasamakan ka di tarwar. Siyak ti pabasulan dagiti dadakkel mo. Saan na maulit, Auntie? Agpakada ako no sumaruno. Tapno saan kayo nga agdandanag? Alang, agpulis kan tamangan kan. Nanganak itayan, tamabisinak. Imbatyan ka iti si daam. Pagawid mo dyanak mo, Petra. Apay pagawid katagad-adal nga rod. Oo, no makaadal. Sino titulungan na? Siyempre, ni Auntie na. Ta iso timong papaadal kang kuwana. Awanan, di natanpagan ano dyanak ta. Tana brainwashing. Day kabsat mo tayo tiriknanan. Kat isuntulangan titulungan na. No addan trabaho na. Ay, di ka man nagpanunot iti negatibo, Goryo. Di ka katagyaman tadamang tulong iti anak ta. Di ka mga rod agagawa tapno mapagadal ta kuma. Apay, akong kontra na, Petra. Gapo tabalin suwag ti panunot mo. Anya? Anay ko, anday ka kamanan. Agkabil ka manan! Gan! Lumaban ka, ha? Agsinatan! Tanagalas ta aramid mo! Ha? Panawan kan! Yes, tagayam, ha? Hurayin nak dita. Taala, tibatang ko! Ay sus, delikado man da ito yan. Tumaraya kun! Nagapa kami kaniguryo nanang. Kamkamatan na kiti patadam. Anya, ay unay mo tikas tang aramid ti asawa mon. Anya man tinagapaan yun, aya. Di pa nagbisbisyo na.
Amo na nailumlum kami iti utang. Tanamin ano na bankrupt kami iti garden mi. Ngam day pa'y labisyo na mo tininto na rin na. Ay, kaano nga tangag na akam di asawam. Imbes at ti anak yo ti panunutan na. Saan tajay mo't bisyo na ti ununaan na. Petra! Ingka kitaan di balayaw! Apay nanang! Naggapo dito'y balay di kasinsin mo. Maururam ka no di balayaw! Anya! Awana nanang! Nauraman ti balay mi! Ay, apay nga taaya. Apay anauram. Ni Goryo ti kapuanan ti amin. Da nakakita ka ni Goryo. Inuram na ti balay mi. Anya? Ay, una yun. Talagang awan manak nakam di asawam. Apay ngay naramid na ti kasta. Sinaakon da di Goryo nanang. Kat ayan na kano ita. Napansiguro manan itayan ti kabsat na. Mapagbagtitsan da di tao. Adda ka di extra a kwarta, Silvi, anak ko. Ano nyo ti kwarta, nanang? Pabuludan man ni manang mo. Awan apulos kwarta na. Nairaman ang nauram ti kakaisun a kwarta nga iduldulin na. Idi nauram ti balayda. Ha? Apay anauram ti balayda, nanang? Ay na, inuram ni Guryo. Inuram na sa Pimanaw. Anya? Apay nga inaramid na ti kasta. Ay nanusyak ni Manang Petra. Nasaysaya at no isina kung na diya tao. Awan ti serbi na nga agdenden nada, takasta mo ilang karamid na. No di na pala sinaan, amangan no adadakas ang mapasamakan kwa na. Kastamot lati bagbagak iti kabsat mo, anak ko. Sige nanang, mangipaw itak iti kwarta. Ngam ibagayo kinimanang timbagak kada kayo. Saan ko mga agpakamartir iti kas na ang klase ti lalaki? Manu atawan ang nagtuok iti danana. Ngam aging gaita, awan apulos nagbaliwan na. Wan nga rod anak ko. Awan mo't ngamin ni manang mo dito'y balay. Takasaritam ko ma. Basta ibagayo timbagak kada kayo nanang. Wan anak, ibagak to no sumangpot. Nangag mo ti inyawag ni Lolam kanya. Jay inaramid ti amam. Wen auntie. No apay mo't nga inaramid ni tatang tikas jay Agbagtit siguro di amam. Iso asika, saya atom ti panagadal mo. Tapno makaturpos ka. Wen auntie. Saan abarkada wen no bisyo ti ininto naram, nawatam. Wen auntie. Denggam kan aramidam dagiti bagbagakan ka. Tapno saan ka ama itulad ka dagiti dadakkel mo. Labaam tuman ti uniform ko inton madamdama, Lili. Wen auntie. Igalgal mo ana imbaga. Ay wen, adda seminar mi iti talong aldaw. Si kalaang ti mabati dito'y balay. Kita sana kumkumpur mi ti papapanam no awanak. Numalpas ti klase, diretso awed. Wen auntie. Adto ti allowance mo. Ni, adapay mo ti interview din na panalawas auntie. Alaam kit din, tani talong aldaw ti kaawan ko. Agyamanak nga rod, auntie. Kumusta nga tamot ni Guryo ita? Sa dino nga tatiayan na nanak ko. Ay, ada ka no karo ba nakakita kan ko na iji sentro nanang. Agtrabaho ka no mo ti kalsada. Naimbag man ta na panunot ng ti agtrabaho. Wan nga rod Amangan no nakaamir is kat nagbalbali umutun. Mabain la siguro nga agawid dito'y lugar tayo. Gapo iti inaramid na ide. Naimbag nga oras mo, Petra, bakit? Goryo? Isyak nga ron. Mabalinti umay. Ay, ala, sumrag ka. Pasensyakan. No'y talaga nga nagpakita. Kasta unay nga mintibain ko. Kapoy tinaramid ko iti kalabas. Sapay la ko ma. Tama pa kawanak.
No apay mat ngamin nga inaramid mo tikas jay Talaga kayat kaasidiran itikas jay nga inaramid mo Goryo. Awanan ti balay tayo. Tainuram mo matan. Sorry, bakit? Nakulaapan lang amin ti panunot ko idi. Nagbabawyak na diyang inaramid ko. Pimanaw ka kaslasok, kalpasan da diyang inaramid mo. Binanawam dagiti utang ta. Kakaasya ka masingsingir. Katawan mo nga pagbayad ko. Kinapudno na. Kabayatan ti kaawan ko. Nagtrabaho ak. Ora niya klase ti trabaho. Sinarek ko. Basta legal na trabaho. Kat nakaurnungak. Nusan pa nabayadan ti utang ta. Siya kung timang bayad. Ay nasaya ata taddan kwartam. Ay talaga ajak nabayadan dagijay. Nabayagan nga utang ta dagijay. Naimbag ko nama. Tasandak nga indarom dagiti nakautangan ta. Sige. Tabayada kami ng dagijay bakit? Aywan. Kumusta mo tanda anak ta? Katadapay la yung syudad Umadanin ti pa nagturpos na. No kasta? Talaga pinagadal na Antina? Uwan Kanayon ka na sermonan ni Antina. Takas jekat nga rod ti kina-istrikto di kabsat ko. Ngam at least, naanusan na lata. Kat ita, agturpusan iti mabiit. Ay kablawan ka anak ko. Nakaturpos ka ni ti kolehiyo. Babaan day iti tulong ni Auntie Sylvia kanyak nanang. Wen nga rod. Ay oray na ungat ka ni strikto ni Antim. Naparabor lata. Saan na naimot? Wen nga rod nanang. Anak ko, kablaawan ka. Ha? Tatang? Wen anak ko. Nagsubli akon. Katagyaman ak. Tainawat nakmanan ti inam. Ha? Pudno ka di, nanang? Wan Lili, pinakawan kun ata nagbalbali umatan. Nagagat pa yan ngagtrabaho. Napanagnagak ti pa nagbalbaliw nan. Iso nga awatan tamanan ati amam anak ko. Akat nasayaat nga rod nagbalbaliw kayon, tatang. Nagsweldo kan, Lili? Wen, auntie. Mabitlaang tekan kayo iti kwartayo. Adtoy, auntie. Ni, apay day ta kwarta. Ikan kayo iti kwartayo, Tainik ikandak idi, auntie. Ay, saan? Idulin mo day ta. Agurnong kakit di para iti masakbayam. Wano saan dananang kantatang mo ti ikam. Ha? Isuda ti rumbang at tulungam. Saan asya? Auntie? Iso pinagadal ka, tapno saan ka maitulad ka dagiti dadakkel mo. Taam mo matirigat da. Ngam saan ka nga obligaan amang tad iti kwarta kadakwada. Adakan ka no ikam idawan na saan. Tulungak ida, auntie, takaasi damat. Nasayaat mo, tamapanunot mo day ka. Ay, anya nga, kat si kamo ila tinamnamaan da makatulong kadakwada. Iso apang nga asim, tadi mo imutan ida, wan? Wen, auntie? Naimbag mo't na nakapasyar kayo, manang Petra, manong Goryo. Kat, inikan na kayo ni Lili iti kwartayo? Wen, ading. Ipag, pakawanan na kuma. Pinagpanunutan kay ti dakas iti kalabas. Wan, amok amin nga imbagbagam iti kalabas. Ngamjak to pulos maaramid ita. Binilin ko pa'y nga rod ni Lili at tulungan na kayo. Wan nga rod ipag. Nagsaya at kaunay. Ta tinulungam ti kaanakam. Amok tirigat yo. Iso nga inaramid ko ti kasjay. Saan kayo adisidido amang paadal iti anak yo? Iso asyak tinangakam iti akman nyo kumaadadakkel na. Ngamjak ibuy-buy-buy deta. Kaya't kayo la apalagipan. Pasensya kan ading ko. Uwan ipag. Pasensya ka lakuman. Kat agyaman kami manan ititulong mo kada kami. Di tayo kumagbalin apabayawan naman nagbaybay kadagiti anak tayo. Tanagbaligi da baligi tayo matlaeng adadakkel da. Alaga gayam, di tanti nagpatinggaan, di tapakasaritaan. Di tayo drama tayo. Biyag. Di tao.
Musical scoring, Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Salamat manen kada kayo amin. Nga po Diyos timang trabay kan mang bendisyon iti tunggal maysa.